Hnub no kuv los ntsib ntsej muag Pov Ruam. Ntsej muag Pov Ruam, cas koj ruam tag npaum li ko? Kuv twb tias kuv tsis yog phooj ywg siab zoo tus tub no ne. Kuv tias kuv tsis yog phooj ywg siab zoo tus tub na, koj tsis nkag siab los? Ntsej muag ruam tsis nkag siab li ko ces tag li na koj na. Ntsej muag qau ple tsw lwj ntawm ko, xav tuag heev os koj na. Kuv tsis lam yog koj tus tub na, koj saib kuv thiab koj na, kuv tseem zoo nraug tshaj koj na, es koj tias kuv yog koj tus tub tau li cas lawm? Kuv yog me nyuam Hmoob Lauj na, kuv qhia no rau koj na, kuv nyob lub zos hu zos Pha La Vej na, ntsej muag ruam hlwb rwj, tsis paub li os. Tseem khav los cav nrog me nyuam yaus thiab. Ntsej muag ruam, ntsej muag laus qias neeg ntawm ko. Xav tuag heev puas yog? Xav tuag heev ces hais zoo kuv cia li tuaj muab koj tua pem ko kom koj tuag mus xob tawm hauv YouTube xav. Ntsej muag qias neeg ntawm ko na. Koj tus ntawm ko ua zoo na, kuv hais rau koj na. Ntsej muag qau ple tsw lwj ko, cas kuv cia li tuaj muab koj niag qau txiav pov tseg ces koj thiaj tsis muaj qau nrog luag na. Koj niam hais tias koj lub npe hu tias tsov, ntsej muag Hmoob ruam, nws yog tsov quav dev na. Ntsej muag Pov Ruam no, nws ntsej muag tsov na. Tsov tom Pov Ruam no, ruam lwj ruam liam li, tsis ruam rau qhov zoo li, ruam mus rau qhov liam qias neeg li ko xob ruam, ruam ntau tuag li thaub li. Hib koj puas xav tuag mas? Yog xav tuag ces cia li hais kuv, kuv tuaj muab koj tua kom tuag pem ko na. Kuv hais no rau koj na, yog koj xav tuag heev na, koj tsis nkag siab los? Kuv hais tias kuv tsis yog phooj ywg siab zoo tus tub no na. Ntsej muag dev qias neeg ko, tsis hnov li puas yog? Los yog koj lub hlwb tsis tes loib lawm na? Koj lub hlwb tsis tes loib koj mloog tag los koj yeej tsis paub hais tias kuv tsis yog phooj ywg siab zoo tus tub no na. Ntsej muag ruam tau loj ko, tom lawv Pov Ruam no ruam tiag lauj. Xob ruam ruam na. Ruam mus ko los lub npe tias tseem hu tias Pov Ruam no thiab mas xu siab dhau os, cia li pais tis npe maij os. Tsov tom ntsej muag ruam, Pov Ruam, ruam tau loj koj niam tias koj yog tsov. Qias neeg cuag li ko koj niam tias koj yog tsov ntshe koj pog qhia koj. Ntsej muag ruam tau loj. Koj sim pais noog koj pog seb koj puas yog tsov mas tib niag Hmoob ruam xwb sav. Ntsej muag qau ple tsw lwj ntxiag li ko. Hib koj tus ntawm ko ua zoo na, cas kuv cia li muab koj tua tuag tsis muaj av faus os, nyob hnyav av xwb os koj na. Ntsej muag ruam tau loj, koj xav tuag kawg puas yog? Ua zoo cas tuag na. Tsov tom ruam ntawm ko tsis paub li yog? Seb koj xav paub mas, koj xav paub ces kuv mam rho khauj rau kom koj paub zog tiag, mam rho roob riag rau kom teb taub hau tawg kiag es kom paub kiag hais tias kuv tsis yog koj tus tub thiab, kom rho kiag roob riag rau es kom koj nkag siab tias kuv tsis yog koj tus tub thiab. Koj xob hais tias kuv yog koj tus tub cas kuv tuaj muab koj ncaws pem ko luag koj ya txha pov naj miaj no koj tsis paub los? Ntsej muag ntawm ko. Zoo ko, koj hais tias kuv yog koj tus tub, kuv twb tuaj saib koj niag qau twb tsis zoo li kuv tus sav, koj niag qau twb tsis thooj kuv tus sav. Kuv yog koj tus tub tau li cas? Koj niag qau twb tsis loj tus maum koib na es kuv niag yog koj tus tub tau cas? Thiab koj niag qau niag thooj li kuv tus. Koj cev nqaij daim tawv twb tsis thooj kuv li ne. Ntsej muag ruam, ntsej muag ruam roob nyuj ntawm ko, ntsej muag ruam ntawm ko, tsis ruam ntsaj ruam ncees li, ruam qhov liam xwb. Tom ntej no ntsauj lawv tsis muab koj lub npe hu Pov Ruam, lawv muab hu tias ntsej muag Zab Ruam no xwb os. Ua zoo na, cas kuv tuaj muab koj niag qau ntxo pem ko. Tus ob ya os, ntsej muag ruam tau loj. Tau loj cuag koj tos ho ruam thiab os.